Rhys, bydde ti'n credu fi os o'n i'n gweud bod nadroedd mynd i dyfu mas o'r bwrlenni yma? Ydyn nhw? Yndyn. Na. Enlli? Gwisgwch rhain yna i ddangos i chi. I ddechrau, da ni angen rhoi helyr tanio dros y tywod. A ni jyst yn gwasgaru e o gwmpas, ie? Yndan, ym mhob man. A cadwch nhw yn ddigon pell o'r tywod. A rwan, da ni angen rhoi y gymysgedd, y siwgr a soda pobi mewn twmpath yng nghanol y tywod. Yn y canol. Rwan, dwi am danio'r helyr tanio. O. Wow! Chi rwan? Ie, grêt, diolch. Barod Al? Ie. O, 3, 2, 1. Waw! A rwan aros. Ni'n cyflym ni hwn i ddangos i chi beth sy'n digwydd. Mae'n hollol angredadwy. Pan mae'r siwgr a'r soda pobi yn llosgi, maen nhw'n creu lludw du a nwy carbon dioxid. Mae'r carbon dioxid yn gwthio'r lludw lan gan greu neidr ddu. Ond cofiwch, mae Dr. Enlli yn arbenigwraig a ddylech chi fyth chwarae gyda thân, hyd yn oed wrth wneud gwyddoniaeth. Be gaffwr dde? Dylse fo fod ddigon oer erbyn rwan. Mae fe'n edrych fel rhywbeth mas o ffilm arswyd yn dyw e.